Al-afatus sadisatu, at-tasydiqu fil kalami bitaklifi saj'i wa tafsihi fihi, wa tafsihi fihi. Artinya, kebinasaan yang keenam dalam berbicara, makna binasa, lagha, hana berfaedah, dan neubenci di dalam pandangan syariat, selanjutnya membawai kepada siksaan teungoh bak uroe kiamat. Bermakna rugoe, rugoe tanyoe peugah haba, nyang haba nyan jeuet keu meukarat binasa geutanyoe singoh watée ka teuhadir, nyang neupeuhadir geutanyoe lé Allah di blang padang mahsyar. Bahaya lisan dalam pandangan agama, bahagian yang keenam, yaitu membanyakkan di dalam perkataan dengan memberani diri, memberati diri dengan sajak di dalam perkataan dan memberati fasih-fasih di dalam perkataan, karena yang demikian itu membawai kepada ria. Tercela orang-orang yang dicela oleh syarak, seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ana wa atqiyai ummati bara'un minat taklifi." Artinya, bermula aku dan umatku yang takut akan Allah lepas daripada memberati diri daripada bersajak di dalam perkataan dan lepas daripada berbuat perkataan yang fasih. Selanjutnya, yang hana neugalak dalam pandangan agama, tanyoe tapeugah haba, dari haba tanyoe nyan deuh nilai ria, karena terlalu tapaksa babah geutanyoe ataupun tutoe geutanyoe dalam meupantun. Nah, sajak peuantok-antok haba dan terlalu tapeulagak dalam bahasa. Nyan hana göt meunan. Hana göt pakriban, karena pandangan hana göt kon bak diri pembicaraan, hana göt deuh nilai celaan yang lain, tentu saja niet daripada ureuëng nyang peugah haba nyang lagée nyan, supaya ngat dipujoe lé ureuëng ataupun ngat hireuen ureuëng, adakala geutanyoe taneuk peuleumah bak ureuëng nyang laén nyang bahwa tanyoe jeuet lagée meunan. Nah, lagée nyang tangieng lé geutanyoe, nyang biasa haba meupeuantok-peuantok nyan watée acara serah terima linto. Nah, jiôh ka poh 12. Amirah babah keu ureuëng deuk. Pih hana tamong lom. Ha, kok deuk-deuk keu ureuëng. Pakon hana tamong, kalau habéh pantôn. Nah, man lagée nyan bagi, meunyoe teukeudi teujadi mudarat bagi ureuëng laén, nyan meutamah masalah. Tabak radi mupat gob. Nasyid kon mandum nyang hana gét, nasyid nyang gét. Meunyoe dari haba ureuëng jameun geuboh nan deungon hadih maja nyang berbentuk naseuhat supaya mudah geuingat lé ureuëng nyang gét. Meuteulagée haba jameun, haba nyang neupeugah lé Teungku Syik di Tiro, Teungku Syekh Muhammad Saman. Peue neupeugah lé gobnyan, meunyoe patah lhue meulasah, ikat meutuwah ngon awi lilin. Ata nyang kana beugöt tapapah, susah that meutuwah bak tamita laén. Nah, nyan haba meusajak. Hi pantôn, tapi kon, nyan geukheun hadih maja. Naseuhat nyata nyang geupeugah bak ureuëng nyang na dalam donya, beuhati-hati geutanyoe bak tajaga agama dan bék beurangkaho lé geutanyoe tamudeb lam donya. Beumeuri-meuri tanyoe, nyang ata geutanyoe, ata geutanyoe, nyang ata gob, ata gob. Budaya droe teuh, budaya droe teuh. Bék tatuka lé geutanyoe ngon budaya gob. Lhue meulasah nyang geumaksud lé Teungku Syik di Tiro kon diri lhue meulasah biet-biet. Peue cit ureuëng jameun geumudeb ngon makna agama, meunyoe hana agama han geutem. Artinya ureuëng-ureuëng nyang sayang, nyang paham deungon agama. Meunyoe patah lhue meulasah, até geupeugah lhue peukon keu lhue meulasah. Padahai bangunan nyang lagée nyan kan meulasah tok, na rumoh Aceh lom. Rumoh Aceh jameun ngon meulasah jameun saban. Nah, man beda, meunyoe teukeudi meulasah teuhah. Teuhah bintéh, meunyoe rumoh hana teuhah. Neupeugah bak geutanyoe, meunyoe patah lhue meulasah ikat ngon awi lilin, ikat meutuwah ngon awi lilin. Muphom jih, óh watée geupeugah lhue meulasah ka patah, nyan ureuëng hana geujak lé geuibadat. Berarti na nyang cidra bak rumoh ibadat nyan. Pakon ék jeuet keu cidra, nyang geukira cidra kan patah taméh, dasar phon meumasalah patah lhue. Meunyoe geukheun patah taméh, nyan sika gadôh tiang. Ureuëng hana lé galak, ureuëng hana lé tertarik dengan urusan-urusan agama. Bahasa nyang neupeugah neuikat ngon awi lilin, meunyoe agama syariat Allah hana lé udeb dalam pandangan, punan dalam pandangan masyarakat, dalam kehidupan ureuëng ramé-ramé, dalam kehidupan masyarakat, nyan geuyue ikat ngon awi lilin. Makna jih geuyue jak beuet lom. Bék tapeusalah meulasah gara-gara ureuëng han item ibadat. Meunyoe baroe jih ka jeuet lah meulasah nyang kayée. Uroe nyoe putra gurée meulasah, meukeurami, boton. Tapi ureuëng hana geujak cit. Pakon hana geujak bak ibadat? Dikarenakan gobnyan hana lé sepakat até geuh. Hana lé teuingat, hana lé sepakat kehidupan dengan urusan agama disebabkan menipisnya ilmu agama. Dan haba nyan, haba nyang neupeugah lé beliau, na terkandung dalam hadis Nabi nyang neupeugah lé Nabi, antara laén kan saboh nyang menyangkut ngon masalah nyan. Bil ilmi hayatul Islam, ngon ileumé udeb agama, wa bil jahli mawatul Islam, ngon bangai reuloh agama. Nah, meulasah bak ureuëng awai, memang nyan lambang kehidupan nyang beutôi. Meulasah. Khanduri maulid inan, khanduri blang inan, khanduri barangkapeue meulasah. Woe kanji meulasah, ha, na ureuëng mupake geupeudamé meulasah. Seumayang taraweh meulasah, le peue meulasah. Uroe nyoe ureuëng han geujak lé, lagée-lagée hi meulasah ka reuloh, meunyoe reuloh ikai ngon awi lilin, meunyoe ka patah ci ikai balek. Makna awi lilin, ileumé agama. Geuumpama ileumé agama taloe nyang han putôh. Taloe nyang han putôh nyan ileumèe, ileumèe nyang beumanfaat. Geuboh nan awé lilén ngon umpama sagai. Kan beda makna dengan makna sajak ureueng biasa. Makna sajak, makna nyang teukandong bak haba ureueng pantok haba. Dak teupeue dan dia geupeugah. Na icém pala ajo rambong, na tiong teuh rimba. Peue teuma nyan? Kamoe meujak mumè u seulasôn, adak hana geuba kan trok lé cit. Teuma nyan keu mamèh haba, lé ureueng hireuen geukeue nyan. Bak meubalah-balah pantôn. Nyang ladôm ka teujadi meuejek-ejek, tapi nyan ata nyan keu lucu-lucu. Meunyoe bit keu lucu-lucu, ka lheueh geupeugah haba likot. Berbicara yang direncana, pembicaraan yang direncanakan supaya tertawa orang pada mendengarnya, membawai kepada dosa. Ureueng khém gadôh ileumèe, ureueng peugah ngon ikhém gob geukeubah nuraka. Dah taubat. Dalam ileumèe bahasa Arab na cit sajak geukheun. Na sajak, na putra nan nadam, na geuboh nan deungon syair. Kapan dibolehkan, kapan yang tidak dibolehkan. Oh, nyan ka meuaturan deungon syariat. Ha, ka. Neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang hana gét dalam masyarakat geutanyoe, dalam kehidupan geutanyoe ureueng meuiman, ureueng Islam, lôn beserta ureueng nyang takwa daripada umat lôn sangat tidak menyukai orang-orang yang terlalu memberati diri daripada berbuat perkataan yang paséh-paséh, kan hana gét ureueng peugah haba paséh. Ka brat that paséh, ka meuyakni that. Nyang paséh-paséh nyang meuyakni kheun. Ha. Peutilu-tilu droe. Ha, peusopan-sopan that. Meunyoe ureueng sopan nyan, dia geupeugah haba sopan di. Meunyoe meunan bahasa droe, meunyoe geutanyoe tapeugah haba saboh macam, teuka ulôn tuan ikhém gob. Nah, nyan bak terlalu memberati diri hana gét lam agama. Nyang gét lam agama kiban, geunan droe laju. Selama aturan peugah haba hana melecehkan norma pembicara. Nah, aduh, tanyoe nyan. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Syararun ummati alladzi ghadu bin na'imi ya'kulu alwan." Alwa ya'kuluna alwana ta'ami wa yalbisu alwana siyabi wa yatasyaddaquna fil kalami. Termasuk hal nyang hana neugalak dalam agama. Semoga geutanyoe geubri keukuatan lé Allah untuk tahindari nyang hana galak agama. Artinya, bermula yang terlebih jahat daripada umatku. Teugeukheun terlebih jahat nyan hana gét sagai-sagai. Kon seukeudar hana pahala, kadang jeuet keu desya. Di antara nyang hana gét daripada keuhidupan ureuëng Islam daripada umat lôn, Nabi peugah, yang ada mereka itu memakan yang sedap-sedap, yaitu memakan mereka itu akan beberapa warna makanan, dan memakai mereka itu akan beberapa warna pakaian, dan adalah mereka itu memberati diri mereka itu dengan berbuat dalam menciptakan perkataan yang fasih-fasih, dengan tiada bersusah dan tiada dengan memberati diri berbuat akan dia, maka tiada dicela oleh syariat. Karena maksud daripada perkataan itu yaitu mudah memberi paham akan manusia, dan bersajak dan fasih dengan tiada bersusah-susah itu memberi paham di dalam hati dan lagi meraghibkan akan hati, menggemarkan akan hati, dan yang demikian itu tiada dicela oleh syariat. Bersalahan berbuat perkataan yang demikian itu dengan bersusah-susah, maka yaitu kepada ria dan tercela dalam agama. Neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umat lôn teumasok umat nyang hana göt. Geukheun syirar, hana göt seucara zahiriah, meunyoe teukeudi jeuet keu masalah agama, nyan batiniah juga hana göt. Adalah orang yang terlalu memaksakan mencari makanan, memasak makanan yang sedap-sedap. Ét na ukuran sedap, na makanan meutujoh macam sigoe beuet. Nah, tham bai, kuah pliek, kuah asam, asam udeueng, asam tungki. Nah, ateueh nama jeuet keu makanan, tagun mandum, beuet mandum, warna le that macam. Ha, lagèe makanan lawét nyoe watèe buka-buka puasa na. Ha, mulai boh roro ijo trok bak boh roro mirah. Nyan ka hi meunampak-nampakkan berlebih-lebihan. Nah. Keuneulheueh buet nyang tanyoe peubuet lawét nyoe sapeue tameureukat lé. Hilang keberkatan karena menampakkan kemewahan. Meunyoe ka menampakkan kemewahan, nyan ka hana göt. Gadôh beureukat dan teumasok nyang meuhi that-that uroe nyoe, hana lé beureukat bak geutanyoe nyan uroe ngon malam, padahai treb uroe ngon malam nyan. 12 jeuem uroe, 12 jeuem malam, tapi tanpa teurasa bak geutanyoe nyang mantong udeb lam donya lawét nyoe, dumpeue bagah ka. Nah, barô di azan suboh, tangieng siat ka beungoh. Nah, tapeugah lé geutanyoe, kan hana tathèe nyan abéh ijak jeuem, kana lalée tameuratéb nyoe. Tabah geutanyoe nyang ahli-ahli mursyid tu. Ha? Ha, bagi nyang meuratéb sigoe ngon poh jamok nyang panéh. Ha, hana deuh keubeureukatan lé. Sampai neupeugah gambaran hana beureukat lé umu donya, hana beureukat lé masa. 3 minggu sang-sang lagée siuroe, lagée siuroe simalam. Baroesa ban lheueh Jumat, baroe ka Jumat lom. Beurjih treb ata nyan. Hana meujan keudeh. Tabandeng thon nyang ka u likot ngon thon nyoe. Ha, peue seunang that udeb di tanyoe, sehingga hana susah. Susah-susah lawét nyoe. Han tareumpok peubuet sapeue ka lheueh seupôt. Gohlom lheueh seupôt ka meugreb. Gohlom barô tangieng siat mata uroe ineuk lôb ka malam. Nah, óh lheueh nyan lheueh malam siat tareumpok ngieng malam ka beungoh. Jameun treb keudeh ata nyan. Peue gara-gara ureuëng hana geuteuho jak kon. Leubeh le buet ureuëng jameun ngon ureuëng lawét nyoe. Jameun kok jai piasan na. Leubeh jai piasan jameun ngon piasan lawét nyoe. Piasan lawét nyoe peue piasan, piasan bangai, piasan-piasan thot. Piasan jameun leubeh jai bak piasan lawét nyoe, dumpeue na jameun. Buleuen Ramadhan na piasan droe, luwa Ramadhan na piasan droe. Ha, nyang tanyoe aneuk miet na, saat ka buleuen Ramadhan, Ha, asai rab-rab buleuen Ramadan, peungeuh peureudée trieng. Peugah peureudée trieng. Pruh lé, tambui lé, gadôh lé bulée kinéng. Nyan buet awai nyang meu'en C, meu'en C, nyang meu'en grup, meu'en grup. Kok le peue? Malam kamoe ho jak, uroe muphom peubuet, malam muphom peulaku. Nah, awak toe-toe binéh pasi ka jak lhôh bieng, jak lhôh udeueng keudroe. Ya hana meurumpok udeueng lam lueng, lhôh neuheun. Pokok jih sép buet. Ha, leubeh buet. Han sép ureueng. Nyoe lewat nyoe bak thot inan. Nyan ureueng bak geuduek nyan jih inan geupeuhabéh masa, hana geuthèe Maghrib, hana geuthèe Isya, geuteupeue sigoe ka sawo lom. Hana beureukat. Sibok-sibok ureueng jameun lam buleuen Ramadan geurumpok beuet meudua boh ayat. Geurumpok beuet. Ha, nyan até awai-awai nyan jeuem-jeuem poh 10, ban-ban habéh taraweh jeuem teungoh 11, nyan beuet jih lé awak bèrèh-bèrèh. Poh-poh 2 watèe nyan ka trok awak nyan, ka geupeuleumik. Ha, awak deuh-deuh Quran. Meukai kheun jih na babah thot keuroi. Ha, nyan teuka iwoe awak nyan. Teuka iwoe awak nyan ka yue piôh dayong. Iwoe mita raseuki. Ha, nyan teuka iji, teuka iwoe nyan lai jakrong, ha. Jakrong ni kira-kira lepo bak takue. Até iwoe boh timun wah, boh mamplam, pisang wah. Ha, nyan teuka geutanyoe, até awak nyan neuk jak, ya wasiet bak geutanyoe ya ubeut-ubeut. Ka beuet beuyakin, ka meudoa bak Allah Taala peumudah raseuki. Ha, lhèe pat ya hareukat. Singoh beungoh barô tateupeue, na bak timon gob ka soh sikha leumpôh. Ha, kon boh ipot bak-bak ibeuet. Tapi uroe nyoe, ata nyan hana rot yak cok ata gob nyan hana positif. Nyang taneuk peugah jameun nyan, adak meunan-meunan ureueng geupeumeu'ah, geutusoe si awak-awak thot. Ha, nyan asai kamoe wéh-wéh, titangen seupôt lam jurông, pasti treuk malam. Ha, nyan boh manok, manok, iték, teungoh-teungoh keumarom ijok. Uroe nyoe, ureueng jameun icok habéh-habéh. Nyan lagèe nyoe, wue-wue pih na. Tiga cok ju. Artinya kejahatan berlebihan, kebaikan juga tanpa terasa, dan nyang hana terasa mangat. Nyang keuh hana beureukat. Nah, geutanyoe teuta ibadat nyan han terasa, ibadat nyan leulah. Ha, padahai peunat dalam beribadah sikali geupeugah peunat. Cuman geuyue saba. Nyang meunan ju keudroe, hana tathèe lé ka lé habéh, ka lé habéh masa, ka lé habéh nyoe, ka lé habéh jih. Nyan meunandakan keuhidupan geutanyoe nyoe ka toe laju-laju ngon masa nyang dihue geutanyoe tanpa sadar, tateupeue sigoe geutanyoe ka na bak mahkamah Allah Taala. Nah, neupeugah lé Rasulullah, nyang Nabi peugah hana göt, jameun ureueng jameun han geupeubuet. Berarti peringatan agama nyan meumakna dalam kehidupan. Beda ngon lawét nyoe, brok lagèe brok, buet lagèe buet. Ureueng jameun meunyo ka geupeugah lé ureueng nyang teupeue nyan brok han geupeubuet. Teukeudi geuneuk peubuet han geupeudeuh. Awak lawét nyoe ipeudeuh, banggai. Ha. Banggai dengan buet nyang salah. Padahai dalam hadis Rasulullah, Nabi ka lheueh neupeugah lagèe ata bak masalah nyoe, di antara kejahatan yang dilakukan lé umat lôn, mereka itu ghaddu bin ni'ami, terlalu berlomba, ghaddu nyan meumangat-mangat, meunikmat-nikmat, yang memakan mereka itu akan beberapa macam warna makanan sekali makan. Nyang ka jeuet peunyakét pila aju-aju. Meusapat-sapat inan. Hana nyang hana mangat. Hana nyang hana jeuet keu peunyakét, mandum peunyakét. Higa pajoh. Hana bagah kumah teuh. Ngat bagah meuninggai. Nyan ureuëng até keuneuk jak bak khauri, nyan awai geutamong bak depo ubat lé, gak mita ubat kolesterol, pakon geuneuk pajoh bupah. Ha, nyan teuka geuneuk teumajoh nyan jeuet ubat lé. Hana si memang igat nyan ka awai sakét geusigohlom lagée nyan keujadian. Oleh nyan hana göt lom, nyang teumasok hana göt, wa yalbasuna alwana siyabi, dan memakai mereka itu akan bermacam-macam warna, warna pakaian. Pakaian lawét nyoe, pakaian kala that warna. Ha, meunyoe ureuëng jameun hana le warna. Ha, hai ureuëng droen leubeh awai udeb daripada kamoe nyang muda-muda. Ha, ureuëng jameun tipu aju meunyoe mirah-mirah aju hu ju teukeujak ureuëng nyan. Ha, meuri keudeh ju. Ha. Tapi lawét nyoe le macam. Nyang saboh pakaian warna jih le macam. Nyan makna jih ureuëng berlomba dengan warna pakaian. Nyan ka brok. Ha, teutalop lam mari nyan, teutabuka mari lagée kueh leupeh. Ha, meutindih pakaian warna macam-macam, tapi tanyoe tapeugah hana pakaian sajan. Ha, lheueh tabloe, tiga sagai tasôk kadang, lheueh tabloe meutasôk tan. Nyan tanda jih hana beureukat. Peu kheueh nyang ka tabloe lé geutanyoe nyan adak tabloe ngon péng droe teuh haleue? Hana huköm bak Allah Taala, huköm wa fil halali hisabun. Hartamu yang kamu dapati dengan cara yang halal, maka ingat, hisabun, di situ ada pemeriksaan yang sangat mendalam. Peuriksa lé Allah Taala, bimbing peuriksa. Sabab nyan nikmat. Nikmat nyang neujok lé Allah, meunyoe hana manfaat keupada agama, hana manfaat keu akhirat, nyan meukarat uroe kiamat. Weueh keudeh pakaian, tamat-mat na tasôk tan. Teukeudi lheueh tasôk pih kan tapakèk untuk bak ata nyang geugalak lé Tuhan. Ha, geutanyoe bajèe nyoe jareueng geutanyoe tajak bloe bajèe nyan keu taneuk ibadah bupah. Teutap lé geutanyoe bloe pakaian, neujak bak nujoh. Jak bak peusoon, jak bak khauri, jak keunoe, jak keudeh. Tapi óh watèe taneuk jak seumayang, meunan-meunan jeuet. Pakaian nyang tanyoe bloe, nyang hana ipugoe geutanyoe lé pakaian nyan, untuk meutamah aman, meutamah treb dalam ibadat, maka nyan meukarat. Nikmat yang telah engkau dapati tapi tidak engkau gunakan untuk beribadat kepada Allah, ingat, nanti pada hari kiamat Allah akan mempertanyakan, dan di alam barzakh akan ada pertanyaan. Inoe masa dalam dunia hilang keberkatan. Ha, gadôh beureukat nyan han sép-sép. Ha. Peu kheueh jameun hana le macam, memang hana geupeuleueh? Ataupun memang siat hana le droe tapi manfaat that-that, beureukat ata ureuëng jameun? Beda dengan uroe nyoe, terlalu mudah, terlalu mangat, hana susah bak tamita, hana payah lé tajak u keudè, uroe nyoe asai sép péng, tinggai tapeusan-peusan bak online mantong, ha, ék tapeuna péng. Putra peureulèe tanyoe uroe nyoe, mandum na meukat, hana payah toko, trok bak lakoe uroe nyoe jeuet bloe. Ha. Nyan bak puna ni bak meukat, ha, bak meukat online nyan putra taneuk peusan. Ha, online dumpeue, dumpeue peusan. Ha, bloe aneuk nok ngon online, bloe aneuk iték ngon online, igoe méuh ngon online. Ha. Hai beuhe ligoe. Ha, tinggai ngieng gamba sagai, tatigon, mudub yum, mudub ongkoh kirém. Asai beumuduek lumbôi rumoh, trok ya idat. Tahu na payah jak lé. Hidup yang terlalu mudah, maka dinamakan itu tidak barakah. Pakon hana beureukat, hana meutamah le pahala teuh. Nyan bak jak mita ata nyang geuyue mita, artinya nyang peureulée untuk taibadat keu Allah Taala, peue tapike tanyoe hana geubri pahala? Geujok lé Allah Taala, hana nyang geupeurugoe geutanyoe lé Allah. Meuteuk lagée jameun-jameun teuka toe buleuen Ramadhan nyan, sibuleuen treuk, 15 uroe treuk keuneuk buleuen Ramadhan nyan peunoh ureuëng keudée jinieng. Na geujak bloe ija, nyang na sit péng tamong bak toko, nyang han sit péng jak dong bak moto. Ha, jak bloe ija teupeh, ha. Ipeh mukah plastik. Pane na kong that plastik mah. Itamah-tamah, tiga balot ikheun balot, nyan sama dengan tiga empat. Ureuëng hana geuthée ka ipasoe lampang nyang gaya nyan ipasoe. Ha, nyan ijok ija nyoe sikrek, 40 ribée ipeugah. Hana soe cok, tamah ipeugah. Ijok jilbab sikrek, ija nyan na putra na nai. Ha. Ya, ija nyang jih jak tupung. Ka itamah nyan sikrek, hana, itamah paték suwarni sikrek. Ha, mantong 40 sit. Hana soe cok lom, dudoe itiek ija krông laén sikrek treuk. Na ureuëng ban trok nyang jai that. Bungkôh. Padahai yum 30. Na laba 10. Nyang taneuk peugah geuteubiet dari keudée ngon tapak. Ho geujak, geuneuk jak mita bajée, geuneuk mita ija krông taraweh. Geuneuk jak mita ija krông geuneuk ibadat, ija krông nyang teupluek cap, nyang geuhareuka cula calo, geuneuk jak bloe lukôm barô, geuneuk ibadat, geuneuk ibadat lam buleuen geupeumulia lé Allah. Uroe nyoe hana lé tanyoe. Hana tanyoe lé tapeugét persiapan, hana tapeugét persiapan, istimewa nyan han istimewa lé bak geutanyoe. Memang até takalon kadang-kadang hana taturi lé geutanyoe nyang teuh nyang nyoe beureukat, nyang teuh nyang nyoe geuyue, nyang teuh nyang nyoe adat, nyang teuh nyang nyoe syariat, ka balot-balot roh nyoe. Meunyoe ureuëng jameun nyoe geujak bak taraweh, meunyoe uroe nyoe padub ka puasa 10. 10 lé sikureueng lé 11 hom. Ha. Nyan na geujak bak taraweh, 15 malam tu, meumalam tu, pui 15 malam, meumalam tu. Mulai uroe 17 Ramadhan nyan ka geujak mita u. Agadée u neulheueh, até kana u neulheueh ka hana u timphan. Até kana u timphan ka han sép santan keubhôi. Pokoknya sibok geuh. Nyang sibok-sibok laju. Muphom sibok nyan. Uroe raya karab. Geuneuk peumulia aneuk, geuneuk peumulia syara geuh. Ikhlas gata nyan memang geuneuk peumulia ureuëng, tanyoe hana uroe nyan. Singoh beungoh uroe raya, malam nyoe tanyoe. Tatanyong pat mantong teuhah muka kuih. Hana buet lé, oh watée kureueng buet, kureueng pahala. Watée kureueng buet, kureueng buet geutanyoe, kureueng laba, nyan ata ka meudeuntée. Andai kata kemudahan nyang na lawét nyoe tanyoe gunakan watée nyang mudah bak tamita, hana hék that bak tausaha, tapakée sisa watée nyan keu taibadat, oh, alhamdulillah that. Ha, karena uroe nyoe ka mudah dumpeue jeuet tapeusan inoe, jeuet tapeusan idih murah-murah lom. Ha, karena perbandingan harga, tacok watée nyan tapakée untuk ibadat. Alhamdulillah. Nyang awak lawét nyoe sinoe dayah. Ureuëng jak beuet, jak beuet lawét nyoe cok rentang. Ha, nak meuandai kata watée magun ipakée keu watée meuulang, bah bicok. Nyoe kon ikarat ma di gampông, iyue mita péng, ipeugah jih hai i magun. Ijak peugah bak ureuëng di gampông, ngat seb watée untuk imulang, trok keunoe ih galak meurantang hai rhah. Ipeugah bak mai sabab hana geu-eu, man bak geutanyoe peue ipeugah. Tikeue até peungeut teudong. Beureukat nyan pih beda. Ureuëng jameun nyan hana geuteupat jak yue teumeurhah pat laén, mi hana geurhah keudroe geuh. Geuteumeurhah keudroe geuh gadée nyan sabon pih kon sabon meuhai-meuhai that. Lé ureuëng nyang kaya, nyang na péng, ka geubloe geuh nyan sabon le kuboh. Ha, mami geutanyoe ureuëng han sép péng kon sabon cap sampan sabe-sabe. Ha, kuweuet jaroe teutapleue geulai teubiet kuboh. Tapi ureuëng nyang susah-susah udeb, ha, 'oh watée dudoe kok beureukat-beureukat geubri lé Allah. Kok jai-jai keumudahan geujok lé Allah. Nyang le-le deuk jameun 'oh watée dudoe watée geubalah lé Allah Taala, leubeh makanan bak nyan. Beda that deungon masa nyang tanyoe hadapi lagée nyoe. 'Oh watée Rasulullah ka neupeugah hana gét, nyan beurati ka tan beureukat. Meunyoe bit nyang leumah ata brok, beurati nyan ka keuneuk meukarat. Man ék na pat taubah, pat taubah kadang hana, tapi menjaga diri sabe na cara. Nyang bék tapeugah, "Alah, ka lagée nyoe, kiban taneuk peugét lom," kon. Bila seandainya ada kemauan melepaskan diri daripada ancaman nyang hana neugalak lé Allah, insya Allah Taala selalu saja ada jalan bagimu untuk memudahkan segala urusan, karena kemudahan nyan datang dari Allah. Meunyoe hana kemauan, hana keinginan, seribu macam alasan akan tanyoe sampaikan karena kita tidak ingin terbebani dengan kehidupan. Nyang nan udeb si hék, nyang nan udeb si susah. Kiban cara tapeumudah-peumudah lé geutanyoe. Ha, oleh nyan neupeugah lé Rasulullah lom, nyang hana gét sagai-sagai, keujahatan nyang na bak umat lôn adalah yasyaddaquna, yatasyaddaquna fil kalami, mereka terlalu memaksakan diri, memberati diri fil kalami, dalam berbicara. Ha, yak peualiet-aliet haba, ata hana peureulée. Dudoe neupeugah kon meunan cit mandum. Kon mandum ata nyang warnanya hana gét. Baik warna makanan, warna pakaian, óh lheueh nyan peuantok-antok kalam, kon mandum teungku hana gét. Na nyang gét, tapi intang teuh. Nyoe uroe nyoe teuh hana meuri lé. Ha, ka sama mandum. Adapun perkataan bersajak dan perkataan yang fasih dengan tiada terlalu bersusah-susah pada berbicara dan tiada dengan memberati diri, trok bak tingkat susah, meupingkleuh lidah-lidah bak geupeugah. Meunyoe hana trok bak tingkat nyan, berbuat demikian karena ngon mangat geudeungoe lé ureuëng, até mangat geudeungoe sama dengan mudah bak geupahami, meuleukab ngon até, maka tiada dicela oleh agama. Karena maksud daripada kita berbicara dengan bermacam cara, maksudnya na kheueh untuk memudahkan pemahaman bagi orang yang mendengar, dan bersajak dan fasih dengan tiada menyusahkan diri, yang dapat memberikan mudah paham di dalam hati orang yang mendengar. Teuingat ureuëng keupada haba nyan dan lagi menggemarkan akan hati, galak teuingat-ingat roh geujak deungoe lom, dan yang demikian itu tiada dicela oleh syariat. Nah, kena jameun kunan. Nah, trép-trép sigoe inan bak lapangan nyan. Oh, keumpem toh. Awak nyoe ka iteupeu tan. Ya ureuëng geujak ngon tuha geumé sulok. Nan teupeu ureuëng droe. Jameun inan bak lapangan nyan, ha. PM toh. Allahumma ighfir lahu warhamhu, Teungku Adenan PM toh. Tapi ata gobnyan peugah nyan, ata gobnyan peualiet nyan, ata gobnyan meupathi, meupantôn, meusajak. Kadang-kadang jai cit manfaat. Ha, nyang geuceurita Putroe Bungsu, geuceurita Putroe Beuleukeh. Ha, trok bak budé nyang puna ni. Ha, budé atong, peudeueng atong. Ha, nyan watèe muprang nyan na pakaian-pakaian beulangong-beulangong na teupanggong geupèh, ha. Ha, ureueng galak geuh. Terkadang-kadang kisah nyan meuhi keudéh nyata. Uroe jéh hana sinetron. Óh watèe geupeugah ceurita meunyoe lawét nyoe ka ipeugöt lakon na sutradara, ipeugöt meunoe, ipeugöt meudéh. Ureueng jameun geudeungoe ata nyan ngon hikayat. Ha, karena lagèe ureueng baca hikayat na, meunyoe hikayat nyan berbentuk ileumèe nazam, ileumèe agama, ngat mudah teuingat bak ureueng. Oh, hana peue-peue. Nyan geupeugah hana peue-peue. Nyang peue-peue, ureueng peugah susah bak geupeugah, lé ureueng deungoe mumang geuh lé geudeungoe. Hana geuteupeue peue teuma geupeugah. Nah, lôn teuingat lôn jameun, watèe Teungku Adenan, Allahummaghfir lahu, nyan neupeugah haba di Uta Krueng. Nah, peugah haba di Uta Krueng lheueh maulid, watèe nyan lheueh Isra Mi'raj. Isra Mi'raj. Ha, geuceurita teuntang Nabi Idris neujak jemput, ha, lé malaikat untuk jak menghadap, untuk geuberikan permintaan gobnyan, beuneubri lé Allah Taala kesempatan gobnyan tamong dalam syurga, padahai gohlom trok uroe kiamat. Sehingga Nabi Idris sampai deungon uroe nyoe inan sabab mantong tinggai dih bak langét nyang keupeuet. Ha, Teungku Adenan PM Toh peugah lucu, oh nyan lheueh lucu nyan teuingat katanya. Ha, teugeutreun Malik Maut geujak meurumpok deungon Nabi Idris. Neutanyong lé Nabi Idris teungoh neucop-cop pakaian. Oh, neujak. Hai, kuya wé-wé tak keubai Malik Maut. Nyang wé-wé buet keunoe. Na urusan luwa teuh. Hai hana, indra mau putra. Putra lé tugaih droeneuh. Nyan kukalon, asai ka meuwét-wét droeneuh lam jurông, sikana ureueng lakèe tulông untuk tainta u lampôh jeurat. Hai lôn nyan tugaih ku. Muka. Kiban lé perasaan maté nyan. Até neutarék nyawöng nyan na sakét. Meunurot peurintah nyang sakét, sakét, nyang hana, hana até. Neutarék nyawöng lôn udeb jih. Neujaweueb lé Malik Maut. Oh, Idris nyoe kon main-main. Bèk kapike droe keuh tarék nyawöng nyan pura-pura. Na ka teu'oh keujadian lé tatarék. Kiban, teudong tenda ikeue rumoh teuh. Tikhan gampông sibok ureueng na ka teupeue. Kan tarék ju lé ka kupeudin lom ka hana peue-peue. Hanjeuet mayang inan. Hai nyoe ka kupeudin, neutarék ju hana peue-peue. Hanjeuet, hai jeuet. Hanjeuet meunyo hana kubi nyoe kubi tarék ju. Ha, lheueh tarék eunteuk karena gohlom trok jeutah neupeuduek bak thot. Keuneuk mayang nyang meuninggai. Neupeugah Malik Maut, "Han kujeue ilôn. Karena hana neuyue lé Allah." Neulakèe idin. Dudoe neupeuidin lé Allah Taala, meunyo ka meunan ipeugah, boh ka, ci tarék. Hana habéh geutarék lé sikhan. Ubé raya geuieb Nabi Idris, ka seb nyan, ka kurong. Dudoe geupeugah, biasa ureueng lheueh meuninggai nyan ho geujak. Hai ku ho geujak u lampôh jeurat. Hai nyoe lôn ka udeb lom u lampôh jeurat bah. Ha. Jih ureueng nyang ka lheueh meuninggai nyan, ureueng nyang ka lheueh geurasa nyan ka na syeuruga, na nuraka. Jadi pakon mah? Nyang keupat syeuruga nyan. Syeuruga pat, nuraka pat. Singkat cerita, dudoe, ka geulakèe geupeuidin lé Allah Taala, ka geujak intat lé malaikat, Malik Maut geujak intat bak nuraka. Ha, geuyue buka pintoe nuraka bak Malik Zabaniyah. Hana teuhah lam pintoe. Barô geutarék boh gunci, iteubiet asap keuluwa, angeuh peue nyang na. Neuyue tôp. Ha, neuyue tôp pintoe nuraka. Dudoe jak bak syeuruga, teutrok lam syeuruga. Ha, wéh, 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 na Nabi Idris. Neujak Malik Ridwan ka peugah, karena ka habéh ceutah. Sabab lakée-lakée ya eu tagai, kon lakée tinggai, lakée ya eu. Pai lé syeuruga nyan jua. Kiban hi syeuruga nyan. Ha, Nabi Idris geujak lagée bak pintoe droe. Meutuléh sinan, bak nan gobnyan, geukeunong geutamong. Watée ka lheueh neutamong dalam syeuruga, hana geuteubiet-teubiet. Ha, habéh ranjang geuh. Watée teubiet ka habéh. Peugah lé malaikat, "Hai Idris, nyoe ka habéh masa, masa peue? Masa teubiet." "Pakon teubiet?" Nyang pintoe hana bah-bah dalam nyan tadi. "Pakon teubiet?" "Hai, gohlom trok ceutah tamong, bunoe ka peugah kajak siat. Nyoe ka hana reuncana keuneuk teubiet lé, hanjeuet keudeh lôn peugah." "Hai, lôn ka hana kutamong syeuruga gob. Ilôn kutamong nyan ka nan droe ku, ilôn kutamong ka hana peue-peue dah, hana kuteubiet lé. Lam kama lôn nyoe ka hana itamong ureueng laén, hanjeuet." Neubeudôh Nabi Idris dudoe karena ka brat that geupaksa lé malaikat, neuteubiet. Nabi Idris nyan cerdik carông. Hai nan nyang nan Nabi mandum carông. Neucok silop geukeubah dalam. Droe geutok geuteubiet. Silop inoe gampông. Ha, silop inoe gampông, nyang silop-silop nyan jujak keudeh. Watée ka geuteubiet, nyan geukeubah silop dalam. Lheueh geutôp pintoe lé malaikat, geupeugah, "Oh, ma na nyang tinggai." "Peue tinggai?" "Silop tinggai dalam." Mat, ci muka lé that. Ha, kuak cok silop lé, hana silop laén. Geubuka lé malaikat, geukunci ju pintoe rot dalam. Meudawa teudua geuh. Ha, dawa dua geuh malaikat geuteubiet Nabi Idris nyang geude. Hana kunci geutamong dalam. Dudoe lheueh dawa-dawa nyan, neukheun lé Teungku Adenan Peureuntoe. Brat geupeugah dawa dua geuh. Idroe kuntang uroe nyoe tinggai, kupadum thon ka kok treb banyak. Aléh thon, sikureueng padum. Aléh thon sikureueng ploh lhèe baru jih. Nah, tak ngon uroe nyoe nyan mantong ie kupi. Bak ingatan, lucu pih nyoe, ileumèe pih nyoe. Neutanyong lé Malik Ridwan, "Na ka teubiet peue han?" "Meunyoe hana kuteubiet pakon?" "Hanjeuet gohlom trok watèe." Peue watèe nyan? Watèe droeneuh. Ilôn hai malaikat beuneuteupeu, lôn ka lheueh kulewat bandum masalah. Ngon Malik Mawöt ka lheueh meurumpok, nyawöng ka lheueh geusuet. Óh lheueh nyan nyoe ilôn ka udeb lom. Teukeudi na masalah ilôn ngon Allah Taala geusiksa, nuraka ka lheueh kujak ngieng, walaupun hana kutamong. Ka kutupat ilôn. Ha, nyoe ilôn ka kujak keunoe lam syeuruga dan kutamong pih bak pintoe droe, kubèk na piyôh peuteubiet lôn. Hana kutamong lam kama droeneuh ilôn. Hai Idris ka teubiet, hana kuteubiet pakon? Ka teubiet, geukheun di Nabi Idris geupeugah lé Teungku Adenan. Hai malaikat, coba kamu ingat. Ha, geumeututoe ngon bahasa Indonesia. Kau kenal saya? Kamu malaikat, saya juga nabi. Kalau berkelahi, boleh-boleh saja. Man ék nyoe. Nenggak peugah meulhö dua geuh. Ha, artinya brat dawa. Ilôn nyang gèt ingat ku, kamu malaikat, saya nabi. Kalau berkelahi, boleh-boleh saja. Ka lagèe lam sinetron. Memang nyoe dawa dudoe damé geupeudamé lé Allah Taala. Hana peutreun lah lé keunoe donya. Ha, neupeugah lé malaikat, neupeugah lé Allah bak malaikat, kon meunan, boh peue kaya meudawa nyan. Ha, ka hana iteubiet ka keuh, hana item lé woe ka keuh bèk tapuwoe. Kubah jih di bak langèt keupeuet, bah iwé-wé keudroe inan. Hana treun lé, ka keuh bak langèt keupeuet di Nabi Idris. Meurumpok Nabi Idris bak langèt keupeuet, óh watèe Isra Mi'raj Nabi geutanyoe, neujak cok seumbahyang limong watèe. Nyan di antara mukjizat nyang neubri lé Allah Taala keu Nabi Idris dan mukjizat nyang neujok lé Allah Taala keupada Nabi Muhammad. Nilai keu Nabi geutanyoe, Nabi adalah Sayyidul Anbiya awwalan fil awwalin wal akhirin. Awai akhé mandum anbiya adalah Nabi geutanyoe sebagai pangulée. Artinya, ngon nabi-nabi awai, Nabi tanyoe na meurumpok mandum. Nyang abéh meurumpok bak malam Isra Mi'raj watée trok u Masjidil Aqsa. Man ngon nabi nyang hana meurumpok nyang i langét, na tujoh droe nabi pat i langét. Nyang neukeubah lé Allah Taala, kiban cara neumeurumpok lé Rasulullah. Neupeurumpok nyan keuh deungon cara mi'raj. Meurumpok ngon Nabi Adam, trok ngon Nabi Ibrahim. Mandum para nabi mengakui Muhammad itu adalah orang yang paling mulia. Muhammad adalah asal daripada segala asal mula. Dengan izin Allah Taala. Kemuliaan nyang na bak Nabi geupeutreun lé Allah Taala bak umat, yaitu bak geutanyoe. Cuman lé geutanyoe uroe nyoe, ata nyang mulia-mulia bak Nabi jameun, ata nyang neupeurasa lé Allah Taala bak Nabi, bak para sahabat, ata nyan maken treb, maken lucut laju-laju. Nyoe bak geutanyoe ka lucut. Bahkan rab-rab hana tatu'oh rasa lé lé geutanyoe ata nyan. Rab-rab hana tatu'oh nikmati lé ata nyan. Oleh nyan lom, taseudia makanan nyang berlebih-lebihan. Meunyoe untuk taneuk pajoh sidroe teuh hana göt. Karena terlalu serakah, terlalu meunikmat-nikmat. Teutapi meunyoe tapeugöt makanan lé geutanyoe nyang le macam warna, nyang mangat-mangat 'oh watée dirasa, karena taneuk peumulia ureuëng lingka. Tapeugöt khanduri. Tapeugöt khanduri na padum-padum macam makanan. Tujuan geutanyoe taneuk meuseudeukah. Ngat galak ureuëng nyang pajoh, hana mangat ata jih, jeuet geupajoh ata laén. Nyang kadang han ék geutanyoe, jeuet geupajoh ata jih, oh nyan hana peue-peue. Pakon na nilai ibadat. Teutapi bék lé geutanyoe bak tapeulaku nyan brat that susah teuh. Sabab inti bunoe terlalu susah. Tajak mutang rata sagoe trok bak tingkat dudoe hana ngon tabayeue, hana geuyue khanduri lagée nyan. Teuma meunyoe tamutang lé geutanyoe cit, yakin teuh na ngon tabayeue dan ék tabayeue, hanjeuet keu sampoe malée, hanjeuet keu sampoe lé geutanyoe payah taplueng, hana buku. Nah, meunan cit saboh treuk bak masalah pakaian. Berpakaian dengan banyak warna. Nah, peue tujuan lé geutanyoe tapaké ata nyan? Meunyoe tujuan tapaké untuk memuliakan. Memuliakan ureuëng laén, hana masalah. Teutapi meunyoe andai kata untuk keumegah-megah, untuk ria, nyan geucela dalam agama. Nah, nyang peureulée taingat, kejahatan daripada umat lôn, Nabi peugah, adalah orang yang bermegah-megah dengan menikmat-nikmat bak pajoh makanan, nyang makanan nyang gobnyan pajoh terlalu banyak macam. Nyan hana göt. Hana göt dalam pandangan syariat dan hana göt juga dalam pandangan kesehatan. Nah, sabab dasar penyakit dari makanan. Watée hana beutôi makanan, nyan membawai kepada penyakit yang macam-macam. Ka. Yang selanjutnya, al-afatus saniyatu as-sabbu wal fahsyu wa bad'atu fil kalami wa huwa madhmumah. Artinya, bermula kebinasaan yang ketujuh daripada bahaya kalam, yaitu memaki-maki akan orang dan mengata-ngata akan manusia, peugah-peugah kepada manusia dengan perkataan yang keji-keji. Dengan perkataan yang jahat, sumpah serapah, dan yaitu dicela oleh syariat, dan meriwayat akan dia oleh Imam Al-Ghazali akan hadis ini dengan katanya, "Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tasabba," apa ya? Ha puta. Oka. An tasabba qatla Badri minal musyrikin. Menegah Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa memaki akan orang yang mati di dalam perang Badar daripada orang-orang yang musyrik. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iyyakum wal fahsyu, iyyakum wal fahsyu, fa innallaha la yuhibbul fahish, la yuhibbul fahisha." Artinya, takuti olehmu akan perkataan yang keji, maka bahwasanya Allah Ta'ala tiada kasih akan orang-orang yang berkata perkataan yang keji-keji. Hana göt lom dalam pandangan agama, bahkan jeuet keu desya ureuëng nyang berbicara selalu saja memaki. Brok babah hana göt tutoe, dan tapeugah keu ureuëng nyang hana-hana gét. Ha, mengejek-ngejek dan lain sebagainya dengan perkataan yang jahat-jahat nyang geucela dalam agama. Soe nyang geucela nyan? Ureuëng nyang peugah. Man nyang tacela lé geutanyoe sampai geucela geutanyoe lé agama, nyang teuh beurangkasoe hana geucela. Peue ka sabe keudroe-droe teuh ataupun gob, teuh gob nyan ureuëng i luwa agama. Rasulullah na neutham sahabat jameun daripada geujak kheun beurangkapeue keu ureuëng nyang maté dalam prang Badar daripada ureuëng musyrik, kafé. Kafé nyang maté bak prang Badar. Paih jai maté. Gét that jai meuninggai. Wafeuet idup. Punah. Prang Badar nyan, ureuëng Islam 300 droe. Leubeh kureueng, ureuëng kafé 900. Tapi dengan bantuan Allah neukirém para malaikat, trok bak tingkat kafé payah plueng. Karena nyang maté bak uroe nyan teumasok dalam sejarah Abu Jahai. Abu Jahai inan maté. Nah. Oh watée maté Abu Jahai, mangkan cukup jai ureuëng seunang kah? Nah, teuka meureumpok manyét Abu Jahai. Geukheun lé ureuëng Islam, pumah. Nah, pulan pulet. Mencaci karena ka maté. Neupeugah lé Rasulullah, "Hai, hai, bék meunan." Hanjeuet. Hanjeuet jak kheun keu gob. Masalah salah jih ka lheueh na hukuman bak Allah. Ha, Allah Taala ka lheueh neuhuköm dan uroe nyoe ka abéh keuputosan. Jak meudoa keubaikan keu jih pih hana peureulée. Karena keu ureuëng kafé tameudoa ngon hana tameudoa saban. Talakée amphon ngon hana talakée amphon, teutap i kafé nyan lagée droe jih. Kiban lagée droe, lagée keuputosan Allah Taala han beurubah. Ha, sabab perubahan dengan sebab talakée pertolongan Allah meunyoe seb syarat, meunyoe seb syarat tetap han tertolong. Karena bateue, neupeubateue pertolongan di Allah Taala han seb aturan lakée, hana iman. Neupeugah lé Rasulullah dalam hadis nyang diriwayat lé Imam Al-Ghazali, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menegah Rasulullah daripada menegahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa memaki-maki akan orang yang mati di dalam perang Badar daripada orang musyrikin. Adak beukafé sendiri han geubi. Dan kan geutam di geutanyoe, hana geubi laknat adak jih kafé kecuali nyang jeuet laknat Firaun, nyang ka pasti. Namrud, ka pasti. Karun, kaum Ad, kaum Samud, Nyang ka lheueh geupeuseubut-peuseubut ceulaka dalam Al-Quran, nyan hana ka meudeuntée, hana udeb ilée. Teutapi ureuëng nyang hana iman uroe nyoe, nyan teutap hana geubri laknat. Karena laknat nyan brok that, bék ilée tapeugah tajak laknat ureuëng, meubinatang han geubri laknat. Nyan meunyo ka laknat nyan ka abéh, berarti meunyo laknat, bahasa laknat nyan, nyan ka abéh. La'anallahu wal malaikah, meunyo geukheun, telah melaknat oleh Allah Taala dan malaikat kepada dia. Nyan teugeukheun laknat nyan hana meu'ah lé. Teutapi keujadian nyang teujadi 'an uroe nyoe dalam masa nyoe nyan gohlom meuteuntée, pakon gohlom meuteuntée? Kadang-kadang jih bak ujong masa teungoh meuiman, ka hana tadong lé geutanyoe. Na ureuëng brok akai kadang até bak ujong udeb gobnyan geutaubat, kan hana tatupat lé geutanyoe nyan, maka geularang. Ha, oleh nyan lom, iyyakum, takuti olehmu, hai hamba Allah, akan perkataan yang keji, maka bahwasanya Allah Taala hana galak na sagai-sagai Allah kepada ureuëng nyang peugah haba dengan perkataan nyang hana göt. Ha, nyan beungéh na Allah Taala. Ha, berarti peugah haba caci maki nyan hana izin dalam agama. Ka. Ilikot baroe, ha, tai sampéng nyan neupeugah, ureuëng nyang neugalak lé Allah Taala, teuntée saja keu ureuëng neusayang lé Allah, neubri nyang lagak. Ha, seulagak-lagak pemberian Allah Taala kepada hamba yang beriman adalah Allah mentakdirkan memberikan kepada hamba itu kemiskinan. Karena kemiskinan nyan memudahkan urusan baik dunia dan akhirat. Dan mewahyu Allah Taala kepada Nabi Ismail alaihi salam, "Tuntut olehmu akan daku pada orang yang pecah hati. Tuntut olehmu akan daku pada orang yang pecah hati mereka itu." Katanya, "Siapa mereka itu?" Firman Allah Taala, "Segala fakir-fakir, segala fukara yang benar mereka itu." Allah Taala na neuwahyu jameun kepada Nabi Allah Ismail, "Hai Ismail, wahai Nabi Allah, wahai Nabi lôn, tameulakée lé gata bak lôn, bak ureuëng nyang gobnyan ureuëng nyang ka anco até." Artinya, geuyue putoe droe makna jih, geuyue jak meudoa bak ureuëng nyang neupeubicah até lé Allah Taala, insya Allah, Allah akan geubri meunyoe ureuëng nyan meulakée. Hireuen Nabi Ismail tanyong, "Ya Allah, soe teuma nyang neumaksud lé droe manusia nyang peucah até, nyang deungon doa ureuëng nyan, deungon peumintaan ureuëng nyan bak droeneuh, meunyoe ureuëng nyan lakée droeneuh akan neuteurimong?" Neujaweueb lé Allah Taala, "Ureuëng gasien nyang beutôi jih nyan gasien." Kiban maksud gasien nyang beutôi gasien? Hai na ureuëng gasien geupeugasien-gasien droe geuh, na ureuëng gasien beutôi gasien. Igat nyan hana geupeuleumah gasien droe geuh. Hana mengeluh, hana meminta, hana macam-macam. Nyan keuh nyan nyang neupeugah Allah neusembunyikan mustajabah, Allah neusembunyikan kasih sayang dalam até ureuëng gasien. Allah neukeubah keuampunan ateueh ulée aneuk yatim. Ha, tanyoe ureuëng nyang bri kasih sayang, tabri keuteunangan, ha, keupada aneuk yatim, Allah Taala geupeuampon dosa tanyoe. Óh lheueh nyan tabi keubahgiaan, artinya tabi keuteunangan keupada ureuëng nyang gasien, tapeugah bak ureuëng gasien nyan, "Idroen bék neupeugah nyoe, neupeugah jéh, bék neujak keunoe, neujak keudeh, bék neupép-pép, bék neupeudalée ureuëng nyoe, neupeudalée ureuëng jéh." Putra nyang meumasalah neuh, nyang neukira-kira han glah, neupeugah bak lôn, neupeugah. Walaupun lheueh neupeugah bak lôn han glah, kadang até neupeugah nyan na cara teubacut-bacut teupo. Ha, nyang bék neupat ureuëng nyoe, neupat ureuëng jéh, teukeudi meunyoe droen masalah neupeugah. Óh watée droen ka neupeugah, ha, kadang-kadang ilôn peuglah ilôn. Aman geuh ureuëng nyan ngon gara-gara tapeugah lé geutanyoe, teunang geuh nyan. Ha, hana lé beuban, hana lé meupikeran geuh. Ha, hana that lé geutanyoe gobnyan dalam beuban geuh. Tapeuteunang ureuëng nyan, tapeuteunang ureuëng nyan, Allah Taala akan neubri kemudahan bagi geutanyoe. Ureuëng nyang peuteunang até ureuëng gasien, ureuëng nyang bi ketenangan kepada ureuëng gasien, Allah juga akan neubri kebahagiaan kepada ureuëng nyang tem peuteunang. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, la li ahadin afdalun minal fakiri idza kana radiya. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiada seorang yang terlebih afdal daripada fakir apabila ada ia ridha, yakni dengan apa kepapaan yang telah diberikan oleh Allah kepadanya. Tidak ada seorang pun yang lebih baik daripada orang fakir. Diri fakir gét, tapi na ureuëng fakir nyang paleng gét. Nyang teuh ureuëng fakir nyang paleng gét adalah ureuëng fakir nyang apabila gobnyan ridha dengan kemiskinan nyang ka neubri lé Allah. Maka berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang memang gobnyan ka geubri kesabaran lé Allah, tuba lagée neupeugah likot, berbahagialah orang-orang yang telah diberikan pertolongan oleh Allah, ngon peue neutulông lé Allah Taala, ngon geupeususah lam donya, nyan pertolongan. Bék tapike tanyoe ban ka udeb gasien hana sapeue na, nyan Allah Taala hana sayang keu geutanyoe. Cukup sayang na Allah Taala. Karena pakon tapeugah Allah Taala cukup sayang padahai tanyoe udeb cukup meukarat. Ngon sabab tanyoe hana sapeue na, ha, si mudah teumpu urusan. Na ureuëng gasien that-that trok bak tingkat, gobnyan makanan, mubreuh hana i rumoh. Nyan pri fitrah. Maka mangat. Gara-gara gasien fitrah-fitrah hana payah boh. Peugah tengok sapeue teutan, fitrah teuh hana. Nak meudeh teuh hana, alhamdulillah ya Allah hana payah kujak meulasah. Taih ju. Nyang tajak peugah meunoe tapeugah meudeh, peue lé geutanyoe. Hanya han sé pemahaman teuh. Ha, han sé keukuatan. Teubeutôi jih teuka geupeugasien lé Allah Taala, alhamdulillah ya Allah. Ka neupeugasien lôn, berarti lôn hana susah ku. Tanyoe teuka brat-brat that gasien teuh, nyan bak khanuri ka, bah na ya ulée ka. Alhamdulillah, hana hék teuh. Hai até tajak, nyan trok bangkoh RBT, bah ibayeue lé ureuëng po rumoh, ka hai undang lé. Ha, teuh hana diundang lé, teuh ka aman keudroe teuh. Taroe-roe puri peuempoh keudroe di rumoh. Tasampoe-sampoe labah keudroe teuh hana hék teuh. Nah, artinya na nilai kebaikan, nyang nilai kebaikan nyan hana tasadari lé geutanyoe. Karena hana trok teuh. Nah, hana deuh taeu lé geutanyoe putra nyang geuneuk jok lé Allah Taala. I donya kon ka neupeuphue lé Allah, apalagi uroe kiamat. Tapi dengan syarat beuridha. Wallahu a'lam.